kami perwakilan Syana Posona Bulung Segulang Losung mengoban sautik silua mau biner teh sadia margani uloson alai unang biner kakak atong Syana gane biner kakak do Syania seni rohanami do mangalehenon alai sebagai sebelum saut kakak on mula do tuhuta dipangidoho doau salah satu asadoho tu launon jala mangidotik kiau sauti dipangidoho doau marete mulu anakku boleh detik gina alai 3 menit ada 3 menit kang musinami baik kamu jolo ede 2 gabesada